Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Ничи йын уыди ӕнхъӕл, фӕлӕ парти Иугонд Уӕрӕсе рамбылдта республикӕйы парламентмӕ ӕвзӕрстыты. Парти сымбырд кодта хъӕлӕсты 68%. Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл парти райста хъӕлӕсты 14%. Ӕвзарджыты 12% та схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийыл. Иннӕ партитӕ хъӕлӕстыртӕ проценты дӕр нӕ сымбырд кодтой. Парти Иугонд Уӕрӕсемӕ парламенты вдӕй мандатӕй ӕрхаудта фӕндзай иу. Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл партимӕ дӕс, Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партимӕ та уыдзӕнис фараст бынаты. Мандаттӕ хӕстӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзысты нудӕсӕм сентябры онг. Республикӕйы ЦИК куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй ӕвзӕрстыты схъӕлӕс кодтой 357 274 адӕймаджы. Уый у ӕвзарджыты 69%. Фӕлӕ мах цы взарӕн хайӕдты уыдыстӕм, уым ахӕм активондзинад цыдӕр нӕ федтам. Банктӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн августы радтой 6400 кредитон картӕйы. Сӕ иумӕйаг гӕрӕн бӕрц у 379 милуан сомӕй фылдӕр. 2000 фыццӕгӕм аз августимӕ абаргӕйӕ уый у дыууын дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай процентыл фылдӕр. Куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты материалон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард сты цыппар хӕстоны. Дун фарастаздзыд Кортиаты Оскар, ӕртыназдзыд Дмитрий Марков, цыппораздзыд Дмитрий Филонов ӕмӕ дун ӕхсӕзаздзыд Хуыгаты Артур. Абоны бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард ис 112 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ ма Цӕгат Кавказы ӕртӕ регионы бахаудтой ӕппӕтӕй нӕзӕрдӕдаргӕ ипотекӕ исджытимӕ. Ипотекӕйы ӕмгъуыд ивгъуыд хӕс ӕппӕтӕй фылдӕр у Хъӕрӕс-Черкесты республикӕйы – дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕхъӕлы у иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты, Цӕцӕны та иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай проценты. Республикӕйы бизнес-ӕфтиӕгтӕ мартъийӕ июньмӕ фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр сты авд процентыл. Санкциты мӕйтӕм Цӕгат Ирыстоны стыр куыстуӕттӕ бакуыстой 35 миллиардӕй фылдӕр. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдысты зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕн ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, ВКонтакте, Телеграмы кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!